Amasan mun chom chom a ka channel hin ve sopite ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Chule ka channel support nahin bol jom jing jeh uvin jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Tuni nikho a hi gastritis chungchang ihin sei diu ahin, gastritis hi eipao a chun sunga hui um tin akihe in ahi. Hiche hi ipi jeh a hung um ham ihin sei diu. Chule anina a chu gastritis natna hin supung thei, neh le chah aphalou ineh lou ding ho ihin sei diu. Chule achaina a chu neh le chah sunga dinga apha le ahoi damna thei ho jong ihin sei diu ahi. Ipi jeh a gastritis natna sunga hui um hi kinei ji ham itile ajeh khatna chu biri chep ji, anina chu hile ineh le ichah lah a hi anpha ho ineh lou tengle aum jin, athumna chu hile juha don ji, chule alina chu hile overweight, tahsa thao val ji, chule angana chu hile nutrition lhahsam ji, itahsa in angaichat dungjuiya neh le chah ho, an ho hi ineh lou teng jongle akinei in. Chule agupna chu hile Helicobacter pylori natna bacteria nei jeh in jong isunga gastric aum nom in. Chule asagina chu hile ineh le ichah hi ineh ding dol ineh lou a, chule tahsa igilsung langa dinga aphalou ho ihin neh tenga hijongle hin gastritis hi ahung sosang jin akinei nom jin ahi. Ahile gastritis natna kanei e ti pa hi ipi ti hetthei ham tuhin anat dan ho hin sei tau hite. Idip lah sa hen hon ji, idip hung na, chule iloh soh, kisa ih ji, ibuduna lhasam ji, isunga bu min lou. Hichung chona chu i-eh u hi nang ding chule vom ji ding ahi. Ahile gastritis natna nei hon aneh ding uva pha neh le chah ho hin sei tau hite. Akhatna chu hile fiber tamna neh le chah ho hi aha neh u angai in ahi. Ajeh chu ama hin oi sunga hui ho hi asuhdam a chule natna ho hi avendoh ji ahi. Hiche neh le chah ho chu akhatna apple. Apple hi eipaovin theithup tin akihe in ahi. Chule anina chu hile grapes, lengpiga ahin. Athumna chu hile hai ahin. Alina chu hile berries, theimi ahin. Angana chu hile avocado ahi. Avocado hi eiho paova ipi ti kikou ham ti hi kahepon, ahe na um uva hile comment section a nahin sei thei u ahi. Chule hichung chona ihet ding uva kadeisah chu, anche louhing min, theiga min dang jat chom chom hi eiho paova inei lou u jong aum in ahi. Comment section a chun kimkhat in anche louhing chule theiga min eipaova jong hoitah in hin sei in tin nahin sei ji uvin. Anche louhing chule theiga eiho paova amin umlou ho hi sapaova kahin sei ji ahi jeh chun nangho in jong nana hetthem ding uvin jong kadeisah in ahi. Chule fiber tamna anche ineh ding ho chu khat khat in hin sei kit tau hite. Akhatna chu hile carrot ahin, anina chu hile beets, athumna chu hile broccoli, chule alina chu hile celery ahin. Hichung chona chu anche louhing adang dang ho jong hi gastritis nei ho a dinga an phatah ahi. Chule tua anche louhing amin kahin sei ho chu eihon igam uva imu hi ahi jongle online a amu hi ikichoh uva, igam sunga jong eiman ihon sunga ikitu jing thei anche louhing ahin, chule amu jong hi bazar dung lah a ihol uva hijongle imu thei u ahi. Chule ihet ding uva pha khat chu gastritis natna nei ho hin ahithei chan a mot hi ineh lou ding uvin apha in ahi. Ajeh chu mot hi ineh tenga hile isunga huipa hi asuhhat ji ahi. Ihetthem ding u khat jong chu hile mot hi tahsa natna jat chom chom a dinga jong an hoi le lou hoi tah hi ding ahin, hinla gastritis natna nei a dinga vang chu an pha ahipoi ti jong hi ihet u angai in ahi. Chule protein tamna neh le chah ho hi aha neh u angai in ahi. Protein tamna neh le chah ho chu ipi ipi ham itile ahtui, bongsa, chule ahsa, adang dang ho ahiuvin ahi. Hiche ho hi lean protein, organic source ahi angai in ahi. Amaho chu in mun a eiman ikivah a thingsat ho khu ahi angai in. Vetsahna a beef, bongsa ahi a jongle grass fed beef ahi angai in ahi. Hichu ipi seina ham itile hampa bouseh ne bong ahi angai in ahi. Bazar dung lah a nen kipai ho ne chule chemical ahilouleh lou antibiotic jat chom chom kikap ho hilou ding. Hicheho tobang chu ineh kha hile eia dinga damna hilouvin gastric natna hi asuhpung thei ahi. Chule ahtui ahi jongle bazar dunga ahtui kijoh hilou ding, eima in ina ikivah a, chule ahtui ahoipa ho, hiche khu ineh ahile ama hi protein tama, tahsa a dinga jong damtheina ahin, chule ahsa hi jongle ina eima in ikivah pa chu ineh teng ahile hichu thengsat, chule ama hi tahsa damtheina jong tampi tah eipeh thei u, protein jong hat ahi jeh a chu. Hiche ho hi eima in ahithei chana bong ikivah uva, ahcha ikivah uva, atui ineh uva, asa ineh pau hi eiho dinga tahsa damtheina ahin. Chule bazar dung lah a kijoh ho khu antibiotic kikap, chule amaho khu medication anei u ahi jeh a chu. Hiche ho chu ineh kha teng uva hile aphatlouna chu gastric natna hi asuhpung jeh a, itahsa u jong hi nasatah a natna jong hi khohse thei ahi jeh a chu. Kingailutna jal a hitobang ho hi kahin seipeh nahiuvin, hiche ho hi eiho in apha a ikilah dingu, chule itahsa u damtheina ding ahi ti pa hi ihet u angaiyin ahi. Athumna chu hile, chang le mim lampang ho hi iha neh u angaiyin ahi. Bazar dunga kijoh, ikichoh uva ineh ho khu chemical jao ahi jeh a chu, tahsa damtheina sanga natna jat chom chom ahin semdoh thei ahi jeh a chu, ahithei ahile organic, eima in ikitu a, chule eima khutsoh pa hi kine thei henlang hile hiche hi tahsa a dinga damtheina le, chule itahsa in angaichat ana pha pa chu amu ji ahi ti jong hi ihet dinguvin jong apha in ahi. Hiche ineh ding u chang le mim ho chu ipi ham itile, anchang, vetsahna chu chang kiti popo ho ahin, chule anina chu hile quinoa ahin, athumna chu hile oatmeal ahin, chule ihet dinguva pha khat chu hile wheat hi nu le pa te hon gehu tin jong akou ji uvin ahi. Ama hi gastritis natna nei ho a dinga natna asuhkhohse thei ahi jeh a chu ineh lou dinguvin jong apha in ahi. Ahile tuhin gastritis natna nei hon aneh uva hile anatna u hin khohse sah thei neh le chah ineh lou ding ho chu ipi ipi ham hin sei tauhite. Akhatna chu hile coffee ahin, coffee hi idon teng ahile ama a hi acid hat ahi jeh a chu, hichun i-oi sung langa asa sungsa hen hon ti khu ahin semdoh ji ahi. Chule studies a aseinauva chun chamomile tui don hin 40% hi gastritis natna asemdoh e tin asei uvin ahi. Chuteng le sungsat kiti ho jong hi ama hin ahin semdoh ji ahi. Chule anina chu hile, chang le mim a kona hung kisem neh le chah, gluten jaona hi ahithei chana gastritis sunga hui um hon aneh lou dingin apha in ahi. Hiche ho chu ipi ipi ham, alim hi veleu hen ihet jing thei u ahi. Athumna chu hile bongnoi, adih dih a everyday powder, bazar a package a kijoh pa khu akhohse dih sah in ahi. Hichung chona chu dairy products kiti, bongnoi a kona kisem neh thei hihen lang neh le chah jat chom chom ho jong hi gastritis natna nei hon aneh teng uva hile a-oi sung langa hui pa hi atamsah a, gastritis natna jong hi ama hin asuhpung ji ahi. Alina chu hile neh le chah malcha thah hatna kiti lampang ho hi ahithei chana ineh lou dinguvin apha in ahi. Ajeh chu amaho hin oi sunga acid athuh pa khu ahin semdoh uva hichea kona chu gastritis natna jong hi ahin suhpung thei u ahi. Angana chu hile citrus fruits kiti ho hi atui hihen lang hijongle ahithei chana idon lou diu. Chule tomato, methuh jong hi ahithei chana neh lou dingin apha in ahi. Vetsahna chu orange, lime, chule lemon, chule grapes kiti ho hi acid hat ahi jeh a chu amaho hin oi sunga gastritis toh ulcer gilpi pat ho jong hi ahin suhpung thei u ahi jeh a chu hiche neh le chah ho jong hi ahithei chana ineh lou dinguvin jong apha in ahi. Chule agupna chu hile common allergens toh ju ahin, hiche common allergens ho chu ipi ham itile refined food, processed food, chuteng le white bread, pasta, neh le chah, chini kijaosahna lampang, chuteng le food coloring vetsahna a chu haluva jong khu neh le chah color hung jao ahin, khatvei teng le asan, khatvei teng le yellow color kiti ho, ajat jat color um ahin, hichung chona chu ipi neh thei jongle food color jaona ho hi ahithei chana neh lou ding ahi. Hichung chona chu refined vegetables oil, anche a kona thao kisem ho, chuteng le factory a kona sa, ngatin, satin kiti ho, chuteng le trans fats kiti ho, fried food, neh le chah thao a kikang ho, adang dang ho jong hi, hicho hin i oi sunga gastritis natna hi asuhpunga, hichea kona chu natna jong ahin semdoh thei hijeh a chu, hicho hi i damtheina ho i ngaipoimo uva ahile, du lheh jongleu hen, i kikangse uva, i neh lou uvin jong eiho dinga tahsa damtheina ahi. Ahile tunia dinga gastritis chungchang ihin seithei chan u chu hichan chu hitahen lang. Video achaichan gei hin ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Chule nabonchauvin na umna mun cheh uva Pathen in tahsa damna napeh jing tauhen.